We begjinne de rûte oer de Sintrale As by Feanwâlden, yn de rjochting fan Burgum en Hurdegaryp. Al gau komme we by it earste obstakel. Wy stean hjir by de Sânhústerwei. Dat is de ûndertrochgang tusken Noardburgum en de Kûkherne ûnder Feanwâlden. Hjir kin it autoferkear straks ûnder de Sintrale As trochkomme. Wat moat hjir noch gebeure? De ûndertrochgang, der moat noch in soad beton stoart wurde, de wanden moat noch stoart wurde, it dek moat der noch oerhinne. Dit is ien fan de plakken wêr't it wurkferkear noch net oer de Sintrale As trochride kin ek. Oan de oare kant fan de Sânhústerwei giet de Sintrale As fierder nei in belangryk nij knooppunt. Wy binne hjir by de nije ovonde by Katebra. Achter my is de rûnwei om Hurdegaryp rjochting Ljouwert en dit is eigenlik it sintrale punt fan de Sintrale As. Dit wurdt eigenlik it nije Katebra. Dêr komt it wol op del, ja. Ja, dit is it, ja, it grutte knooppunt straks. Fan de ovonde ôf giet de Sintrale As fierder nei de nije rûnwei om Burgum hinne. Dêr kin je flink avensearje as it aanst klear is. Dit is it akwadukt by Burgum, hoe fier is dat? No, dat is ek al fierhinne klear, kin wol sjen achter my. Sy helje no de ûnderstimpeling fan it akwadukt, binne se op dit momint der ûnderwei oan it heljen. Dus wy kinne aanst mei materieel der ek ûndertroch. Dat sjit moai op sa. Wat moat der oan de sydkant gebeure? Moat de natuer noch wat hersteld wurde? Want it is natuerlik wat ferriden terrein. Ja, de, op de sydkanten wat no noch betonwurk is, dêr komme corten stalen platen tsjinoan. En foar de rest wurdt alles noch grien sadra'tst it fiadukt of it akwadukt útriist, dan wurdt alles grien. En hjir komt ek it keunstwurk fan Ids Willemsma, hè? Ja, dat komt hjir, no ja, hjir tsjinoer my bovenop it, op 'e heuvel. Dêr komt Ids syn ûntwerp, syn kreaasje. Sân oktober wurdt de Sintrale As offisjeel iepene. Dêrnei is de dyk ek troch oare foertugen te beriden.